Амшын Еиқәафымҵамч аусзуҩцәа Аԥсны иахьаҵанакуа аусурақәа имаҷымкәа имҩаԥыргоит. Хаҭала Аҩадатәи Ешыраҿы амҩаду хада иаваршәны ицо 110 киловольт иҟоу афымца ҭцәаҳәақәа аԥықәсылада аус рулартә еиԥш аҟаҵаразы абар 20 мш ҵуеит аџьабаа рбоижьҭеи ари ахырхарҭаҿы Амшын Еиқәафымҵамч аспециалистцәа. Дара рхықәкы алашара мҩанызго ашьаҟақәа рзааигәара арыцқьарақәа рымҩаԥгара ауп. Ари аус хымԥадатәиуп амҩаду иаваланы ицо ацәаҳәақәа рзы. Иахьа ҳахьыҟоу аҭыԥ Ешыра, афымцамч мҩанызго ацәаҳәа 110 киловольт иҟоу Ешыроуп. Аусурас иаҳҵо аҵиаақәеи аҵлақәа рҟынтәи алиниа ҳрыцқьоит. Уи ԥынкыла ҟанамҵарц, аҭагылазаашьа алашара рауртә, иамырцәалартә, ԥынкыла амамкәа иҟаларц азыҳәан арыцқьара ус имҩаԥгалатәуп. Атехника ара изнеизааиӡом, зехьынџьара нас ашьхақәа ирԥны инеиуеит алиниа, атехника аус азуӡом, напы шьашәала аусура, усутәқәа мҩаԥаҳгоит. Ешыратәи афымца цәаҳәақәа 18 километр рыҵанакуеит, ари зегьы арыцқьаразы мышкы бжьамыжькәа аусурақәа ирҿуп. Дара ацәаҳәақәа абнара илсны ицоит, уи маҷк аԥырхага рнаҭозаргьы аҭыԥан аус зуа аспециалистцәа зегьы акоуп, рус аҵыхәанӡа инарыгӡоит. Ну, иара 18 километр иоуп, Аҟәа ҩбеи Афони еимнадоит. 18 километр иоуп, 17, 15 рҟынӡа рыцқьоуп иахьала. Ну, 20 мш раҟара ҳаҿуп, нас мчыбжьык ала иҭаҳалгар ҟалап. Аԥсны иахьаҵанакуа афымца мҩанызго ацәаҳәақәа рзааигәара изызҳауа аҵлақәа, аҵиаақәа уҳәа алашара аԥырхага арымҭаразы имҩаԥырго аусурақәа иааизакны 80% рҿынӡа инаӡахьеит. Аусуратә план инақәыршәаны ҳтәыла араионқәа рҿы, убасгьы ари ашықәс иалагӡаны афымца еихшарҭақәа рҿы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥыргахьеит, иҟарҵараны иҟоугьы аԥхьаҟа имаҷым. Цандрыԥш аусурақәа мҩаԥысуеит аҩбатәи атрансформатор аргыларазын, 10 мегаваттк иҟоу, иара иаԥну амаругақәа зегьы ҿыцны рықәыргылара ҳаҿуп. Уа акакәын иқәгылаз, ҩба ақәҳаргылар ҳҭахуп, аҭагылазаашьа ажәлар рҟан ԥынкылада алашара раурц. Уа аихамҩеи ҳареи еицҳамоуп аихшарҭа. Адәыӷба анаауа аԥынкыларақәа ҟаҳҵар акәхоит. Уи аҟынтәи атрансформатор ҿыц ҳаргылоит, ԥынкыла ҟамлакәа алашара раурц. Тҟәарчал иахьаҵанакуа автотрансформатор 120 иҟоу киловольт атрансформатор ду ремонт аҭахуп. Уигьы аплан аан ишьҭоуп. Абри аԥхынра ҳҭалеит, зынӡа ашоурақәа ҟалаанӡа аусутәқәа мҩаԥгатәуп. Зегь реиҳа аусурақәа рымҩаԥгара ахьыуадаҩу ҳәа иԥхьаӡоуп Гагра, Ешыра, Приморск, Ҵабал иахьрыҵанакуа аҭыԥқәа рҿы. Аха Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа арҭ аҭыԥқәа қәҿиарала рнапахьы иааганы рус нарыгӡоит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.